nenyama yenyama yakho. Cabene nomuntu bofunction na izinto zakho ezinzima nawo awukwazi ukuthetha naye. Manivume kusathana. Nabantwana bavele babone nje uba apha ekhaya ikhona ingxaki. Mawubheka le mntana ubheka le. Bokade kungenje apha. Siyahlukana abantwana bakaThixo. Angabonakali kulize uzohlala kwenzini izinto ebomasizenziwe. Kodwa sazokhetha uzohlala. Bake sibuyele emakhaya siyokwenza kakuhle. Sithanda abafazi bethu. Khasa amadoda wethu nomthandazo mamonikazi. Lando nje yoshumayela. Ingaphumi phayidli inesilonda esenziwe nguwe. Nalonto yoyishumayela uyazi usathana. Kuthi umuntu bofaka uthandazisa le ndoda. Phuma naye bawo. Indoda itandazo nandiyithatha apha kuwe kakade. Ndandikokutheze nizifake engxakini enje. Uthethe emntwini. Hayi bazalwane, ngicela lesibende nyawo sithandaza uThixo. Sikhalimele lo moya kaSathane ongafuni ukuthobeka. Yini bantwana bakaThixo siphinde impilo akaqandeki. Yena uspecial nje uright yena yedwa. Hallelujah. Some marriages leave emotional wounds, yet the couples still serve God faithfully. Bamkhonza abantwana bakaThixo, bamkhonza faithful uThixo. Isimo singezihlange emthathweni. Sibone thina sijabula nje sijabula. Yena uyacima Thixo ngase sozulene nihlale ngecawu. Ngoba umthatho bazalwane kunabantu abahamba nge-wheelchair kule mihla because of imitshato. That is why khawucingele wena ucingele nalomuntu uthathe naye. Utata wabantwana bami, ngumama wabantwana bami. Sengikaze ngimhlakathelise ngimpindise ngohlobo. Bazalwane sesiyavala ngosenzenzela uba nobani akayicinge lento leyo ba ubomi bakho bamphelo obu. Home meant to place a joy, yet marriage can sometimes become a source of deep pain. Benjile bazalwane siyasinhliki izinto nasemisebenzini. Yabona unkosikazi emsebenzini uphethe abantu abangapha kwa-60. Unegquma labantu abaningi abaphetheyo. Xa bebuyayo apha endlini ukabuye adlula abantwana ungene ekamereni. Na udinga mna ke ngoku apha endlini. Uba kufuneka akhala athi ayibalise enye ayiyeke esithubeni ajonge phansi ngoma uxingile. Na ke ngoku xa lo athathe naye kuyi-enemy yakhe. Uzakwelatshwa phi? Umthatho bazalwane, umthatho ikhaya kulapho kufuneke sonwabe khona. Ikhaya lingabi sisihoko. Makathi xa ebuya lo mama makusigahla ebuya aqonde kabuhle uba ngingahlala nomyenami noko ukhulu azawunenza yehle lendishayile emthini bemini. Amen. Yini bazalwane asinakwe senze kabuhle nje emitshatweni yethu. Sike sizame sibuyise isidima zamakhosikazi wethu, sibuyise isidima zabayeni bethu. Amen. Ngivile izwi lona ndizayithobela le ndoda. Ngivile izwi ndizamthanda lo mfazi. Emveni kwale conference bantwana bakaThixo make sibuyele emakhaya nabesasithekeke sibaxolele ngiyamxolela lo mfazi kule meko. Ngithobela uThixo. Alibonge igama lenkosi. Make senze kabuhle bantwana bakaThixo sicengane nathi sithathe ipride sibeke phansi. Anenzwa njalo mna akazi ungikhela kakubi lo mfazi ingikhela kakubi le nto zambonisa bantu kuba ubomi bakho ubu-undermine-ayo. Alibonge igama lenkosi. Ukhusele umthetho wakho.
ngayiphi na indlela. Hallelujah. Kodwa ndifuna sibambe into bazalwane. Mazi umuntu othathe na. It's very important. Because once wabona na uphina umoya ungakwenza ke ngokuba because kaloku hallelujah. Yabona kwecala lento akayithethayo nemba ubamzayiya ufike ubamzayiya umuntu ovelane nepain inhlungu. And the right mama yokuprotecta party xa uyiprotectayo I mean awuzuze xa ukubona hayi sekejolile naye lento uhleli nayo for 27 years uyayazi bangapha amankazana okwabamba nayo kayo hayi ebazana nansi into esibona befuna ithetha indaba yethi la enye into ebethayo history yabona ngoba history yabona ngithomazi ba hey kasibafika kudala ngiyana Ngibonge igama lenkosi. Sebebona usebenza nzima ke ngokwena. Ngoba ufuna ulungise lamaphutha wakho owenza because xa ekhanayo bayakwazi ba yo bani. Bani hayi ngokala sula state ubani. Ngibonge igama lenkosi. Nangaba ndiyakhona mama une right ukumprotect umtshato wakho, une right ukuthetha nomyeni wakho. And eyona nto ibaluleke kakhulu i-approach. Uthetha njani naye? Because kaloku ngasoyibonileyo awuvula yabona uyafeba yabona ngoku seyayanga ke ngoku tata ndicela ukubuza ngale nto uyayibona nale nto uba ingazi ubungozi phakathi le nto nentombazana umthoba amandla ngelaa xesha indlela um-approache ngayo yiyo afika inqobe hayi nkosi kade ndingazange ndiyibone ngolo hlobo hayi nangasokaphuma uba wakandibona nenkazana wakandibona hayi unexanduva loku-explain uba khange ndiyibone ngolu hlobo mama Mabonge ka. Lapho kuzakhona ipeace ke ngoku. Amen. Ela kale kutaka kama itata sio. Man, please. Amen. Uyaphaya kutata. Kundibeka bayi. Ayifumana namba kuhle. Ngokuthi utata xa usiya ngokwalento wayibeka ezobugqirha. Now ikhona into efika apha kuwe ifuna ushukumisa umoya wakho spirit kusho njalo tata. Okay. Very good. Kufuneka okokuqala niye nawe uyamthanda okanye unkosikazi wakho uyamthanda. Lo nto leyo 100%. Now masiye kwinto ethi ke ngoku na. Kufuneka uqine umelela aphela ukholweni. Umelela kakhulu wena aphela ukholweni ukuze ungatyibilekeli kulento. Have ukuthi mawuye kulanda uyaqonda ngoba indoda yakho uyayithanda ayikho kodwa wena into emawuyenze yomelela ukuze xa uthi umnceda kulento ungayiboni lento njengento nawe enothi ikukhulule ebomini ngoba uzawuza kuwathi lento ingakukhulula ngo1 no2 no3 ngoba amanyanga azakukhula ngohlobo na wena kwazi ukuzidefenda kulamanyanga athetha ngawo ngokuthini ngokomelela phela ukhulu kodwa bangabuza uyakulanda ungakhange wena womelela olukhulweni uzawutyibilika uwe kuyafana nendoda eyovangela esimokolweni yayithanda indoda evangela esimokolweni bafana baze uyawuthi fika ababili bese kusemini athathwe uwana ashiyele uwana Amen njalo ababili belele endaweni athathwe uwana ashiyele so ukholo lwakho aliqhubekanga nomuntu uphila naye noba ningafundisana nikukholwa nifuna ukungena phambili but i-decision the firm decision ithathwa ngumuntu uphila naye so akumnyanzelisi lo muntu wena wenza kakuhle abone usenza mhlamba anqwenele ukuqhubekeka mhlamba uyamnika i-courage ngokuya yabo kufana nezinto ahlangabezene nazo esecaweni ungakhange wona udibane nazo awukwazi ukuthi akahlangabezananga nazo into kodwa uhlangabezene nazo through experience yakhe but khawuniki ithuba lokubona ukuthi le nto ibingaphelelanga mostly yilento okujongiswa abantu kumzalwane othile okanye kumfundisi othile umuntu angafundiswa ngoKristu abone lo mzalwane aphelele kuye awukuwa la mzalwane iphelile inkolo kuye so zizinto ezinjalo ezibangela ukuthi umzalwane asuka awabone ukuthi akusekho Thixo ibona le so most of the time xa usenkolweni uhlala ngoba uyakholwa
then lo awe ahlale phansi ayithi lento wena ahlala phansi naye yaqona wena ungekayiboni ngohlobo and sometimes yakwazi ubona into right nyani ukuthi asiyo ndawo le but awukwazi ukuforce ukuthi lo muntu makahlale phansi khamlinde naye azibonile then xa nithathe nobabili isigqibo then le nto ibangela ukuthi nifumuke ninobabili nibheke kwindawo right yabona because ekhe nawo ngolaa hlobo nobabili then anobe liphinde likwazi ukukholwa ngendlela right because now ngena la akho cawe right ayikho icawe right because lapho ecaweni uzafika ukuna abantu and bazakwenza izinto abazenzayo but into right yindlela lokukholwa ngayo iba firm because awuza ngamunye uze uNkulunkulu then ibe firm ngendlela lokukholwa ngayo wenza yona sometimes ngike ngisho phanye konzweni ndithi noba sekushunyelwa sometimes ukuvele evesi chokuwe yana se ayithile no phakama uvuthululu ubheke uqoduke but ihlala because if ever ixakulungisi wena kule ndawo uthethwa ngayo ngokuhlala lapha mhlawumbe uzothi uphinde ube align nayo le vesi ufike ke ubufree ngesikhathi so ziyenzeka izinto ezinjalo amen ayishela uNkulunkulu izandla amen phela ngisho lapho ngokuthi nikeza imamulvayo abuze umbuzo wakhe mangiphinde ngangizivele nje ibona le ndawo ayithethayo lo mbuzo ubuzayo kuyafuneka noba silibadla kaThixo sibe nobulumko ngoba kaloku if le ndoda ayikholwa umama uyakholwa inhloko le and le nhloko bayihloniphi izawufuna ukuveza unhloko bayo and ukuveza ongakholwa uba le ndoda le ithi hamba bosila awuzusela njalo manje ukuthi makasile umuntu aphinde aye enkonzweni le ndoda isemvumela uba makaye enkonzweni makube khona azenza noma akazuzenza ngalendlela khake azama uthetha nayo akayiyekeli kuloo nto uyathandaza nokuyibonisa nozama ngandlela zonke ayibonise eyami iline ihamba kule ndawo ngibela nje siblenze incwadi eBhayibhelini ngoba sikaye ngakhupha kuMateyu 19:25 ndizenze kuloo ndawo ndizokunika bona 19:25 Mateyu 19:25 ngoba into etsakuleyo funeka siyazi uba apha emkholweni asivele sibe ku-level efanayo ephezulu umzekelo lo mama if mhlawumbi ukholo lwakhe selustrong kakhulu uyakwazi uthandaza and le ndoda nangehambo ngokuhlonipha kwana ngendlela yokwenza ngayo ingalandela le ndoda nangokholo lwakhe wayesiye kulaa vesi and laa vesi ibu-challenge apha ke ngokukholweni bethu ngicela uyifunde bakuva ke abafundi bakhe bakhwankqiswa kakhulu besithi ngubani na ke ongasindiswayo ondele ke uYesu wathi kubo kubantu lento ayinakwenzeka ke kuye uThixo zonke izinto zinako ukwenzeka waphendula uPetros wathi kuye uyabona thina sishiye into zonke sakulandela siya kuba nantoni na ke wathi ke uYesu kubo inene ndithi kuni nina nindilandelayo ekuzalweni okutsha xa athe wahlala unyana womuntu phezu kwetrone yozuko lwakhe niya kuhlala nani phezu kwetrone ezili-12 nigweba ezizweni ezili-12 umntu wonke oshiye izindlu nokuba ngabazalwana nokuba ngoodade nokuba nguyise nokuba ngunina nokuba ngumfazi nokuba ngabantwana nokuba ngamasimi ngenxa yegama lam uyakwamkela kalikhulu abudle ilifa ubomi obungunaphakade. Ngiyibona ke ngolo ndawo ezindawo kuthiwa izindawo zishiye ayithethi ngalani bamhlawumbi suthobela kodwa ithetha nje lani ba yonke into oyenzayo yenze uthandaza ukhona ku-end up yodibana nezinto ezifana nezi. Funa ukuxela lenyani bomama kholwane andifuni unixoxisela kanikholwe kholwane izoyithetha lana kholwane. Uyabona nje ukuba uThixo ndingaphendukela amazwi endawathetha apha ukuba ungalingi uye noba
uyabona apha efemelini ukuba kuyaphekwa kuphekelwa amadlozi yonke amxela nto ungalinguye uba ndizawuphendukela la mazwi uThixo makabone uba uthini ngam noba ndingavuka ndifile ngomso mandingaphendukeli into endiyithethileyo bazama andizovuma uba asindiswe ndimtshate ndimthanda ukuba ndihleli mna ndisakhonzi makaqhubekeke akhonze makangavumi ndimnyanzelise kwizinto endazithetha apha kuba makazenze. Shayilo kulokho isandla. Hallelujah. Uqala kuThixo mama uthandaze. Into engiqinisekileyo kumama into eyalo ba ukupheka nokusila into ekumele banazibandakanye kuyo. Naw xa kuziwa apha endlini kuqathulwa abantu yena ndiqinisekile ukuthi yena eziba la muntu emazi ukuthi uyakholwa ukuthi akakholelwa ukuthi angaliqiniswa ngela hlobo yindawo ekumele iphathi ke nguleyana kumele ukuthi no iblade ingahamba kuni nabakholwayo but mna andingeni kuyo. Niyaniva nabazalwane mna andingeni kuyo umqiniso andinanga nina ziqinisani nina qinisanani nina because into ekufuneka siyijonga apha into ebangela sithethe ukuthi kumele baaye kaloku masiyiqale kule ndawo bahlangene mhlawumbi bengekakholwa bobabini aba bantu bezenza ezazinto and then waze wakholwa utata wakholwa umama but ke ngowaphinda wabuyela utata now yena kumele amthobele utata kwakhe ngoba ukungamthobeli kwakhe into yokuqala ekufuneka siyazi uzawuluza umtshado wakhe straight. Nansi into kumele bana ke ngoku ipoint yethu apho yeyokubana xa engamthobeli ukubana xa sithi utata pha apha ke ngoku kule hlanu uzandifuna ibheki lapha kumele undenzele ibheki lenkosi hayi ke yena ke mna ndisindisiwe andizuyenza ibheki uyawuluza umtshado wakhe but uba wenze la bhekile ugqiba kwakhe yena uyayazi mos uyazazi yena laa nto ayim-affecte imphi Hallelujah. Ayishayile uba unkethu noba uphutsa isandla. Hallelujah. Hallelujah. Siyambulela uThixo imibuzo iqinisekile nibhalile phansi. Imibuzo sayibuza ngexesha elinye lonke. Amen. Kuko konke uzokuthethiwe kule ndawo sabane break bantwana bakaThixo nje. Selule nje inyawo siphinde sibuye siqho asoze sibe bade nasesibuyayo. Amen. Sokuya nje sho ungabonala isingathinde iqonda ngomntu uye enkonzweni kuyavuka kuyathiwani ungakhathazeki ukuthi ishwa nje sigqibe. Amen. Hallelujah. Bamzaiya pha ikoneni. Hallelujah. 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 Tata noko endiye ndincane kakhulu amava kwakuye. Amen. Ambulela uThixo. Hallelujah. Ayithandi futhi nemic le. Siyathoba ngemic. Bamzayi khawushumayela qhubeleka. Bamzayi kudingeka wena ngoku. Sendishumayele banele ngosokudingeka wena. Khawuqhubeke manje. Hallelujah. Ngoba ndiyayazi ba wakuphakama ikhona into endisayifunda nami. Mali bonke igama lenkosi. Nansi into ndayifunda kule communication thethwa ngayo apha phakuye wenze basebreakini ngoku. Ubamzayi last born yabo ina 22 years. Ifunda bebush lebusi ebush. First born second born yabo ina 30 second born ina 33 ina 30 yes second born ina 30 chat intombi ngabe Swazini wayeBotswana eSwazini mali bonke igama lenkosi. Now ndafunda nto ke phakuye kule communication ithethwa ngayo. Ubamzayi unyana wakho uqala uthi ndafike ndathi ke mayirha bokhila nangu umntwana wami ndimolusa ngohlobo ngiyicommunicate nani lonto njengoba ndikholwa mna nonkosikazi wami sivumelene kuba lena asuzukwazi ukuyenza ebantwaneni bethu. Hallelujah. Bayixoxile bona bobabili
babe sebesenza ngohlobo wokuqala benza ngohlobo nakulokugqibela. Malibonke igama lenkosi. Iyona nto endigadwe ngayo ke bawukuthi ukuyamilana ngoba ndinonyana na-level nonipasake zimbobo uzabathina abantwana. Malibonke igama lenkosi. Uthi uba umzayingxaki enginayo kuba inkonzo nandinikeza amandla babayaxoka ngabama abantwana ngalimazi yetsheni. Haleluya. Siyambulela uThixo kakhulu. Nibone ebhalwa apha ukuba umzayi ndimbhale inkani nangela xeba umzayi uzawuthetha akathi banje nithetha. Nasemount Freya. Haleluya. Haleluya. Siyambonga uThixo masibreak ibangcwelisa ubuyashwakathele nje enye nenye. Siyambulela uThixo. Haleluya bawumfundo. Amen. Haleluya. 10 minutes right bazalwane. I-right mama ndifuna ndibe ndikweseli ithi i-right mama i-10 minutes 10 minutes bani ixesha ngoku-22 ngo-20 ngo-10 to 7 siyabuyela apha bangcwele kodwa ngo-7:30 sabe sivula izinto zithi qhushu sahlukana. Haleluya. 10 to 7 sibuyela apha sithi nje shwam kwam nje sihlukaneni. 10 to 7 siyabuyela abazalwane. Amen.